Stanowi Aventis Ukazo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twoim życiu lub zdrowiu. Po reklamie. Jest 330. Sponsorem prognozy pogody jest Ultima Auto, dealer Skody i Kia w Zgorzelcu i Jeleniej Górze. Piątek, trzeci dzień października. Jaki to będzie dzień, jeżeli chodzi o pogodę? Całkiem sympatyczne. Sporo przejaśnień, sporo rozpogodzeń nam się szykuje w ciągu dnia. No i fajna temperatura w okolicach 17-18 stopni. Teraz na termometrach od 6 do 12 kresek. No i teraz uwaga, jeszcze widoczność ograniczają to znacznie mgły i zamglenia w całym regionie. Sponsorem prognozy pogody była firma Ultima Auto, dealer Skody i Kia w Zgorzelcu i Jeleniej Górze. Muzyczne Radio, Dolny Śląsk, twoja regionalna stacja. Czas na pierwszy raport regionalny, który przedstawi Jacek Srowoda. KGHM Polska Miedź najpóźniej w 2015 roku chce podjąć wraz z Sumitomo decyzję o uruchomieniu drugiej fazy projektu Sierra Gorda. Spółka nie wyklucza, że roczna produkcja miedzi po starcie tego etapu przekroczy planowane 220 tysięcy ton, nawet o 10 do 15%. Po analizie i ocenie tego, jak przebiegł rozruch w Sierra Gorda, KGHM będzie razem z Sumitomo decydować o tym, kiedy rozpocząć drugą fazę projektu. Informacja, kiedy zostanie ona uruchomiona i jaki będzie jej koszt, przekazana zostanie rynkowi najpóźniej w 2015 roku. Kopalnia Sierra Gorda znajduje się na pustyni Atacama w regionie Antofagasta, największym zagłębiu miedzi w Chile. Zakład rozpoczął przerób rudy na koncentrat miedzi w lipcu tego roku. Kopalnia należy do spółki typu joint venture, której udziałowcami są spółka pośrednio zależna KGHM Polska Miedź, KGHM International 55%, Sumitomo Metal Mining 31,5% oraz Sumitomo Corporation 13,5%. W środę nastąpiło jej oficjalne otwarcie. Roczna produkcja miedzi w drugiej fazie projektu może być wyższa niż zakładano, obecnie 220 tysięcy ton. To może być nawet o 10 do 15% więcej. Jest to kwestia rozbudowy zakładu przeróbczego. KGHM liczy na to, iż w okolicy obecnie eksploatowanego złoża uda mu się udokumentować zasoby nowych złóż, a są na to duże szanse. Muzyczne Radio. Słuchajcie raportu regionalnego. Od pół roku firma Arado prowadziła z samorządem Jeleniej Góry rozmowy na temat udostępnienia turystom podziemi pod wzgórzem Kościuszki w Jeleniej Górze. Jest tam około 5 km podziemnych korytarzy, które miały stać się atrakcją turystyczną miasta. Miały, bo zamiar póki co spalił na panewce. Radni nie przystali na propozycję prezydenta Marcina Zawiły o dzierżawie tego obiektu na 25 lat, zgodzili się na 15. Chętni chcieli to zagospodarować. Proponowali 25 lat dzierżawy. Firma Arado. Podziemi, które od 10 czy kilkunastu lat są naprawdę nieużywane. Uznałem, że biorąc pod uwagę to, co zrobili w Kamiennej Górze, to, co zrobili w Świnoujściu, to bardzo dobry pomysł. No i poprosiłem Radę o zgodę na ogłoszenie konkursu na wydzierżawienie na 25 lat. Rada, nie wiem z jakich względów, doszła do wniosku, że ograniczy tylko do 15. No i dzisiaj niestety przedstawiciele firmy Rady